Ah, dunsanak sadonyo, awak basuo baliak jo namo lengkap, kalau ndak salah, Zul Ardi, nak? Ardi Warman. Eh, Ardi Warman namo liau, lupo den, padahal awak samo sekolah deh. Ardi Warman, panggilan akrab Radi, ya. Ah, awak basuo baliak di bawah Bukik Batu Putiah, den lah nampak Bukik Batu Putiah. Ah, ko jo kini, ari kini, Radi? Ya, ka porak ka sawah juo nyo. Porak ka sawah, ya. Itu jo. Cako mano babawa cako, apo cako, sawik cako? Eh, lah balotak ambiak. Tu balotak ando. Balotak ambiak, eh. Ka sawah cako, manga sawah kini? Eh, kan urang kan ka batanam tu, mambaik-baik topi pamatang tu. Baik-baik topi pamatang, eh. Iya. Yo, alhamdulillah, kini lah bisa batanom baliak. Ado ari lah mulai ujan baliak, eh. Ah, iya. Iyo, iyo, iyo. Ah, pangalaman Radi kan lah panjang juo kan. Ah, pangalaman marantau dulu, kalau ndak salah, ka Pasa Payakumbuah, ya? Payakumbuah, ya. Pasa Payakumbuah. Bara lamo situ, Radi? Ado labiah kurang 20 tahun. 20 tahun, ya? Ya. Ah, usaho dulu situ? Iyo, manggaleh sate, manggaleh martabak Mesir. Ah. Jo Sumondo kalau ndak salah, eh. Ah, iyo. Ah, kini liau baa lai, sehat jo? Ah, liau lai biaso je lah jalannyo. Lai taruih jo manggaleh, eh? Lai taruih jo. Ah, baa raso dibandiangan iduik marantau jo iduik di Tiaka ko, Radi? Lain-lain lomak. Lain-lain lomak, eh? Iyo. Kalau marantau dulu, di ma lomak? Marantau kan, karano lah banyak uru-uru apo tu. Ya, lomaknyo di kampuang kini kah. Lomak di kampuang? Iya. Usaho awak surang dulu kan anak buah urang kan. Iyo. Kalau di rantau, awak anak buah urang. Kalau di siko, di kampuang awak, ndak anak buah urang lah. Ah, ndak anak buah urang doh. Iyo, iyo. Punyo usaho awak, awak bos awak, awak anak buahnyo. Iyo. Awak bos, awak anak buah. Iyo. Itu kalau di kampuang, eh. Iyo. Ah, urang rumah, urang ma, Radi? Urang rumahnyo biaso di Medan ko, tapi aslinyo urang Mudiak Sungai Dodok tu. Aslinyo Mudiak Sungai Dodok. Dodok, iyo. Di Boken Suliki deh. Ah, di Boken Suliki. Kan liau tu, nah, jauah kan liau, sadang manggilai tu, betul. Lado. Sadang manggilai lado. Lado, maambiak lado. Ah. Lah bara tahun barumah tanggo tadi? Alun lah, sekitar 3 bulan lah. Baru. Paja bara umua? Oh, jo nan iko ndak ado paja. Jo nan dulu? Oh, nan dulu tigo. Tigo. Lah godang-godang agaknyo, eh? Lah godang-godang, lah bacucu lah duo. Eh, bacucu, eh? Alah, batuak pulo leh anak awak, eh. Batuak leh urang ka awak. Batuak leh cucu ka awak leh. Tu kok ka diumbah ka awak? Ah, gini. Apo prospek namo usaho nan ka rancak tadi? Batanom a awak nan rancak ni? Kalau di umah ko, yo itu tanam-tanam mudo, supo toruang, lado, tu entimun, kacang, tu nyo. Dan koncang putarannyo, eh. Iyo. Kan sampai lado kadang-kadang kan naiak pun lah hargo. Ah, ya, kadang-kadang turun nah, itu. Kadang-kadang turun pun nah, eh. Tu padi sawah, itu nyo po. Iyo. Tapi kan lai siat awak dinyo, eh. Siat awak, merdeka awak dinyo. Merdeka. Itu bah, Radi ado pasan ndak untuak urang-urang nan marantau, bah? Suruahlah pulang ka dio. Ya, kalau lai rancak iduik di rantau, rancak lah di rantau. Tapi kok indak? Kok indak pulang lah lai. Ngaya rancak lah kampuang awak diolah lai. Iyo, iyo. Ah, baitulah kiro-kiro sanak sadonyo. Itulah pasan dari Radi atau Ardi Warman, ya. Iya. Kami samo sekolah ko dulu di SD. Ah, nan di rantau, ma nan lai sonang, taruih. Taruih, ya. Ah, kok lah agak kurang, pulang awak lai. Pulang, iya. Tarimo kasih banyak, Radi. Mudah-mudahan awak sihat sadonyo ndak, eh. Iya. Hasil pertanian rancak pulo andaknyo. Ado jo soki taruih andak. Ah, begitu aja, Radi. Iya. Ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.